Membershipor kucíc Mogor dhailoi taalukot goríbar. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media. Dec bidecót asé dé Rohingya bái boinain beggúnoré Arkan Times team-or torfóttun onoráre tehedilor sáñte cúkuriya. UN Secretary General Mister Antonio Guterres Bangladec Cox's Bazar Rohingya kemor hálotore saibólla sófor goijjé dé ibár mazé héilla Bangladecor hókumotor doittor Prime Minister, Chief of Advisor Doctor Muhammad Yunus edde Rohingyar mamlaré diyan di zaibolla buli zimmadar bana diya giyé dé Doctor Rahman edde héndilla Bangladecor military chief edde héndilla Rohingya dhailor loiyóre mocora goijjé dé híyanor fuañtena aiyédde next year 2026-or mazé, 2026-or mazé héndilla Idor namazoré nizor woton Arkan State Myanmaror mazé adai gorí fare dé héndilla torika loi dase Bangladecor doitta hókumotor zimmadar Doctor Muhammad Yunusor torfóttun de UN loi kucíc gorí zaibo buliyó héndilla Bangladecor torfóttun kanuni officially elan goríleyó muúmikká héndilla ehón UN-or chief Mister Antonio Guterres edde Myanmar Arkan State-or bútore kobza gorí cóor ókkol loi aiccé dé zibá Mogor dhai Rakhine Army loiyóna muúmikká taalukot gorí boiçókor sáñte hotábattára hoiyóna Rohingya ókkoloré Arkan State-or mazé wafes dibolla de héndilla Rohingyar right-or uore de Rohingyalla hon torika loi Mogor dhailoi mili mamlaré hól gorí faribó yíanor uore UN-or chief-or torfóttun kucíc gorí zaibolla héndilla toiyarit loiyé dé yíano zana giyé. Héndilla Bangladecor hókumotor doitta Prime Minister Doctor Muhammad Yunusor hókumotor dhaiyó héndilla Mogor dhai loiyóna border elakare hefazot rakíbolla de Rohingyar mamlaré hól goríbolla de Rohingyare Arkan State-or mazé wafes donor mazé Mogor dhai loi hotábattára hoibó dé héndilla ekkán bafani ar tará kucíc gorér. Héndilla yar ageyó guzori giyé dé ibár mazé 45 raitiyó héndilla Mogor dhai loi hotábattára hoiyóna muúmikká Rohingyare Arkan State-or mazé wafes dibolla tará uggúa planning gorédde híyanor mazé héndilla UN-or chief edde Bangladecor hókumote kucíc goríleyó Rohingyar right-or uore de, Rohingyar cántir de, Rohingyar hefazot de, Rohingyar izzotor uore tará murhai bafiyóna UN-or chief-e hoódde hondilla Rohingya ókkoloré tarár loi hotábattára hoi hon torika loi añára di faijjum yíanor uore tarár loi taalukot gorón yían bicí bála óibo buli hoi héndilla UN-or chief-or torfóttun hoiyé dé yían zana giyé. Ar sófor ibár mazé Rohingyare hon torika loi military council-e genocide edde, rape edde, sexual harassment edde héndilla kotole am goijjé dé héndilla sobut ókkol loiyóna UN-or chief-or hañsé foóñsai di faijjé. Héndilla ar side-or torfóttun Gambiyar minister óiye dase Bangladecot sófor goijjé dé ibár mazé muúmikká aiyédde time-or mazé ICJ, International Court of Justice-or mazé moddima solibó dé ibár mazé sobutore foóñsai zaibó dé yían zana giyé. Ar hás gorí UN-or chief-or torfóttun héndilla Mogor dhai zibá Rakhine Army loi dase tará hotábattára hoiyóna Rohingyare dibolla báfa sinta gorédde yíanor mazé añára Rohingyar dhailor ókkolottun yíanor uore bafiyóna Rohingyalla tará hon torika loi bafedde ar Mogor dhaiye Rohingyar hañsé, Rohingyare zará zulum goijjé hítarar hañsé wafes dite óile Rohingyalla hoddúr safety, hoddúr security, hoddúr héndilla dignity, hoddúr basic human rights yían fa zaibó yíanor uore añárar torfóttun bafon beca beci zoruri. Ehónor time-or mazé muúmikká military council hoóde ibá Bormar bútore hókumot tákibo dé héndilla nái. Arkanor bútore héndilla Mogor dhaiye din bodin cóor ókkol kobza gorí aiyér. Ar tarár bútore loi hotábattára hoódde óile Rohingyare di faribó dé héndilla ekkán rasta dekér buliyó tará hoiyé dé yían zana giyé. Ar decór baire decór bútore añára Rohingyar torfóttun yíanor uore bafon sa. Cúkuriya onorá beggúnoré. Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla intezar goróiya, onorá beggúnoré tehedilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.